Horlama ve apne tedavisi çok güncel ve sürekli hastalar bize geliyor, diyor ki işte benim her gece horluyorum, acaba bir ameliyat, burnumda tıkanıklık var, ameliyat olsam horlamam düzelir mi? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Horlama ve apne genellikle çocuklarda ve erişkinlerde farklı tedavi şekilleri olur. Çocuklarda eğer bir tıkayıcı, bademcik enfeksiyonu, bademcik şişliği varsa biz yaptığımız ameliyat sonrası çocuk bu dertten kurtulur. Ama ne yazık ki erişkinlerde böyle değildir. Erişkinlerde tek bir tedavi şekli yoktur. Bir grup halinde birçok sorunu birlikte ele almak gerekir. Mesela burun tıkanıklığı, boğazda tıkanıklık, kilo çok önemli. Bir takım metabolik endokrin sorunlar, alışkanlıklar veya kullanılan ilaçlar, mesela kullanılan antidepresanlar gece horlama apneyi artırabilir. Alkol alındığında o gece mutlaka horlanacaktır, daha çok horlanacaktır veya kullanılan sigara yine aynı şekilde. Geçirilen alerjik reaksiyonlar, ortamın alerjik olması, bunlar tamamıyla birlikte bir bütün olarak ele alınmalıdır. Kilo çok önemli bir problemdir. Siz hastanın aşırı kilosunu eğer düzeltemezseniz burnuna veya boğazına istediğiniz ameliyatı yapın, olay tek başına düzelmeyecektir. Aynı şekilde yine alışkanlıklardan, yeme alışkanlıkları çok önemli. Biz her zaman söylüyoruz. Uykudan önce en az 4 saat önce hafif ve ondan sonra atıştırmayacak, yemek yemeyecek şekilde az yemek yenmelidir. Eğer ağır yemekler uykudan birkaç saat önce yenirse veya çok atıştırılırsa yatana kadar veya çok bir şeyler içilirse yine hastanın horlaması devam edecektir. Yani bir nokta şeklinde ben size şu ameliyatı yapacağım, burnunuza sadece şöyle bir dokunuş yapacağım, ameliyat yapacağım, horlamanız geçecek diye umut var davranmak yanlış olur. Bir grup halinde bir bütün olarak olayı ele alıp çok yönlü düşünerek bu olayı çözmek en doğrusudur.